A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux hnyouv nyei forv-zeih benx da'nyeic kang wuov nzunc. Mbuo mienh dauh dauh nyei hnyouv se maaih nyungc forv-zeih guon jienv nyei. Mv zeiz za'gengh fatv nyei mienh, mv zeiz za'gengh haih lorz duqv buatc jauv zoux bun mbuo koi nor, mv norm forv-zeih maiv haih koi duqv nqoi. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv taux deix jauv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac mbuo gorngv bieqc nzemx. Bieqc nzemx se benx yietc nyungc waac-beiv hnangv jangx ndo waac, mbuo nanv ga'naaiv fai mbuo hutv zuqc nzuqv, hutv zuqc ga'naaiv, benx ndiangx benx nzuqv lo haaix, mbuo fiou liuz mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh njuonh mi'aqv, ninh mbiaangc mi'aqv. Mbuo mbuox nanv jienv hutv, mbuo mv zeiz baac baac zoux, mv baac ninh maaih nzemx haih nzemx bieqc mbuo nyei orv, nzemx bieqc gu'nyuoz mun nyei. Mbuo mv zeiz baac baac mangc jienv yimv baqv, mv baac ninh se zoux bun mbuo mun mv benx yiem. Mbuo mienh gorngv taux bieqc nzemx se haaix jangx, yie oix caux meih gorngv waac, mv baac yie mv hiuv duqv hnangv daaih nor gorngv. Maaih mienh caux meih gorngv waac liuz aqv, liuz aqv, yie ziouc yiem nqa'haav muangx muangx dangh. Liuz lorz naaiv lorz wuov gorngv liuz mbuo muangx daaih, gorngv haaix joux waac liuz cingx daaih haih bieqc nzemx caux mienh gorngv waac, mbuo ziouc bangh naaic joux waac fai bangc naaic nyungc sic caux mienh gorngv waac. Fai maaih nyungc baav se haaix jangx beiv hnangv, yie oix gorngv meih mv baac yie mv maaih haaix nyungc jiez gorn waac, yie mv haih hnangv daaih nor gorngv. Mv baac da'faanh wuov dauh yietv gorngv liuz nor, yie ziouc aengx qam jienv mingh wuov nyungc waac, aengx caux ninh gorngv jienv mingh se bieqc nzemx caux ninh gorngv jienv mingh. Bangc mienh gorngv nyei jauv, bangc mienh gorngv nyei waac, mbuo ziouc haih mingh caux wuov dauh gorngv wuov nyungc waac orqc. Mbuo gorngv taux bieqc nzemx. Mbuo oix gorngv mbuox ninh nyei mv baac mv hiuv duqv hnangv daaih nor jiez gorn, mv maaih dorngx bieqc nzemx. Mv baac se gorngv mienh yietv gorngv taux, mbuo ziouc bieqc nzemx caux jienv mienh gorngv wuov nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo maaih maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yiem jienv yie mingh, nitv jienv meih Ziouv. gorngv taux hnyouv nyei forv-zeih. Mbuo mienh nyei hnyouv maaih nyei forv-zeih se mbuo ganh nanv jienv zeih, mbuo mv bun mienh la'guaih koi. Da'faanh haaix nyungc jaaix nyei ga'naaiv, mbuo zuqc maaih forv forv jienv. Mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv, mbuo nyei faang, mbuo nyei kapv. Mienh nyei hnyouv yaac maaih forv-zeih forv jienv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo yaac maaih forv-zeih forv jienv ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Dengh dengh hlo nyei fu'jueiv caan mv zeiz gorngv daan forv hnyouv. Ninh mbuo ganh nyei sin, ninh mbuo ganh nyei yiem nyei dorngx, ninh mbuo yaac oix forv jienv, guon jienv, mv bun mienh la'guaih bieqc mingh taux ninh mbuo nyei gen, mv bun domh mienh la'guaih jiex mingh jiex daaih yiem ninh mbuo nyei dorngx. Ninh mbuo ganh forv jienv ninh mbuo ganh. Mbuo domh mienh ziex nzunc nyei mbuo mv hiuv duqv gorngv fu'jueiv ganh ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei dorngx, maaih norm gorqv, maaih norm gen. Ninh mbuo oix liouh jienv benx ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh ca'lengc nyei dorngx, ninh mbuo ganh sic jeiv nyei dorngx. Ninh mbuo mv bun mienh la'guaih mingh taux naaic. Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo maiv bun domh mienh bieqc mingh fatv, mv bun domh mienh taux hlen, weic zuqc ninh mbuo ganh oix yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem ninh mbuo nyei biauv, yiem ninh mbuo ganh nyei gen. A'nziaauc doic dauh baav dongh ninh mbuo hnamv nyei, zuoqc doic nyei nor haih noic duqv taux fatv. Mv baac ga'nyiec mbuo la'guaih gorngv waac jiex jauv nyei mienh, mv maaih haaix dauh haih noic duqv bieqc naaiv norm gen, weic zuqc naaiv norm gen ninh mbuo ganh forv jienv forv nyei. Meih ganh nyei hnyouv yaac maaih meih ganh nyei jauv hnamv. Yie yaac maaih yie nyei jauv hnamv. Yie hnamv nyei jauv caux meih hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Meih mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo caux mienh gorngv waac naaic gorngv duqv lauh haic aqv. Ndongc haaix gorngv ninh mbuo yaac maiv nqoi eix. Mbuo mienh naaic da'faanh gorngv duqv taux mienh eix nqoi nor, bun cing gorngv mbuo gorngv duqv cuotv aqv. Liuz mbuo gorngv nyei sic za'gengh longc duqv zuqc, mienh cingx daaih haih nqoi eix nyei caux mbuo mingh, caux mbuo zoux, caux mbuo gorngv. Mv baac se gorngv mienh maiv oix, mbuo bieqc maiv taux mienh nyei hnyouv, ziex nzunc zoux bun mbuo caux mienh maaih dorngx nqenx, maaih dorngx nqaeqv jienv. Fai maaih deix ziangh hoc fu'jueiv maiv kangv mingh horqc dorngh, mbuo yaac mv hiuv gorngv weic haaix diuc, mv baac ninh mbuo guon jienv bingx jienv mv bun mbuo hiuv. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei sic, maaih ninh mbuo jauv, ninh mbuo zuqc buangh, mv baac mbuo domh mienh mv hiuv. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo mv mingh se weic zuqc maaih mienh zoux doqc ninh mbuo. Njaaux sou nyei fin-saeng hemx ninh mbuo fai gorngv doqc ninh mbuo fai? Fai maaih mienh dorh ninh mbuo mingh daux nziaauc gorngv jatv. Mbuo nzuonx taux biauv, domh mienh yaac mv hiuv. Domh mienh hemx ninh mbuo, aengx guaix ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo aengx jaa youx, jaa maiv oix mingh, biauv aengx maiv oix yiem, horqc dorngh yaac mv oix mingh. Mv maaih mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei sic se hnangv haaix nor, ninh buangh haaix nyungc daaih. Mbuo kungx haih gorngv, kungx haih guaix ninh hnangv. Zoux bun ninh nyei forv-zeih naaic haaix jangx gunv zoux gunv kaux duqv zietc, gunv zoux ninh gunv forv camv kang nyei forv, weic mv bun mbuo taux fatv ninh. Weic zuqc haaix zanc mbuo taux fatv ninh, mbuo kungx gorngv ninh hnangv. Mbuo noic mv duqv gaengh nqoi, mv baac mbuo longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei mborqv, zoux taux bun mienh laengz bun, laengz gorngv fai laengz nyiemc bun mbuo gorngv ninh mbuo. Zoux bun fu'jueiv gunv zoux hnyouv gunv ngaengc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv dengh dengh hlo nyei mienh, hnangv jangx yiem 12 hnyangx mingh wuov douc nyei fu'jueiv, ninh mbuo jiez gorn maaih ninh mbuo nyei forv-zeih, ninh mbuo mv bun domh mienh taux fatv. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc mingh haaix, ninh mbuo yaac lorz domh mienh, lorz maa. Mingh haaix yaac lorz aa maa. Bueix njormh yaac bun aa maa bueix jienv nor ga'hlen. M'zing gaengh nqoi hnangv, qiex taux ndaangc, heuc aa maa ndaangc. Mingh haaix yaac oix maa nanv jienv buoz, hopv jienv mingh, nyiex jienv mingh. Zoux haaix nyungc yaac bun aa maa caux jienv mbuo. Oix nziaauc deix, aa maa gorngv meih naaiv nziaauc oc, dangh maa mingh huaav yaac maiv duqv. Oix zuqc bun maa mbienx jienv. Zoux haaix nyungc yaac baac oix maaiz ga'naaiv, oix nyanc ga'naaiv, aa maa zuqc mbienx jienv yiem hlen, mv bun leih yietc dangh. Naaiv se faix nyei ziangh hoc. Oix nzaaux sin mbuo ginv ninh mbuo nyei lui-houx daaih. Mbuo buatc zuqv haaix yiemc nzueic, mbuo siou-siou jienv mbenc ziangx bun ninh mbuo. Ninh mbuo bun mbuo tengx ninh mbuo nzaaux sin, nzaaux nyaah, muix m'nqorngv. Zoux baac mbuo ganh tengx ninh mbuo sortv nqaai hlorpv cuotv daaih. Sortv nqaai mingh mbuo ganh zorqv baeqc mbuonv tengx ninh mbuo nzaatv. Mbuo ganh gan ninh mbuo zuqv lui-houx. Mbuo ganh caux ninh mbuo jiuv nziaauc, ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo njien-youh. Naaiv norm ziangh hoc benx ndo waac fu'jueiv zanc-zanc oix bun maa caux ninh mbuo yiem. Zanc-zanc oix bun domh mienh yiem fatv nyei, mv leih nqoi yietc dangh, mv mingh go yietc dangh. Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc domh mienh. Mbuo ziex dauh mienh muoz-doic, maaih deix mbuo cuotv mungv mingh zoux gong, maaih deix mbuo mingh gan janx maaic gong, mbuo mv maaih ziangh hoc dorh gu'nguaaz. Guaax faix ziangh hoc mbuo haiz ninh mbuo nyauv mbuo, haaix zanc yaac haiz caeng-caeng ngaeqv-ngaeqv nyei, Zoux haaix nyungc yaac kungx nyiemv, kungx lorz maa. Mv baac naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc maa, weic zuqc ninh mbuo corc faix. Da'faanh ninh mbuo mingh haaix, mv maaih maa caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo haiz mv maaih ziouv, ninh mbuo haiz mv hiuv duqv mangc haaix dauh, zoux bun ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo nyei hnyouv haiz mv maaih wuonv nyei dorngx. Mingh taux haaix ninh mbuo bun maa caux ninh mbuo mingh. Zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac bun maa caux jienv ninh mbuo zoux. Dongh faix nyei norm ziangh hoc, yiem jiez gorn faix nyei yiem hlaax, taux naaiv mv gaengh 10 hnyangx nyei ziangh hoc, fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh caux ninh mbuo yiem. Mv norm ziangh hoc se mingh taux haaix yaac hnangv ga'naaiv nyouh nor, mbuo gorngv ga'naaiv nyouh, haaix zanc yaac mingh taux haaix hnangv gaengh nyaiv nor, oix zuqc njamh jienv. Mingh haaix yaac dorh jienv ninh mbuo mingh, mingh haaix yaac nanv jienv buoz, mingh haaix yaac qam jienv mbuo. Maiv leih yietc dangh. Dongh faix nyei naaiv norm ziangh hoc fu'jueiv maiv gaengh hiuv duqv gorngv forv-zeih se hnangv deix nor, hnyouv maaih haaix nyungc forv-zeih. Ninh mbuo maaih nyei mv baac ninh mbuo zorqv domh mienh bieqc ninh mbuo nyei gen, zorqv domh mienh bieqc ninh mbuo nyei naaic qongx biauv, se beiv hnangv jangx yietc qongx gen yietc qongx biauv, bun domh mienh caux ninh mbuo yiem. Mv baac ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo mv bun. Caux haaix dauh yaac mv hnangv caux ninh mbuo nyei domh mienh. Haaix dauh gorngv dorh jienv mingh maaiz dorngh bun nyanc, dorh jienv mingh haaix nziaauc, ninh mingh dangh aqv dangh ninh daaux nqaang daaih, caux ganh dauh ninh yaac caux mv duqv jorm ndongc haaix lauh. Hnangv haaix ninh oix caux maa. Liuz ninh zorqv maa fai zorqv die caux ninh yiem jienv gu'nyuoz liuz zorqv mv dauh gaengh forv jienv, mv bun mienh bieqc, mv bun mienh daaih. Mbuo ganh samx mangc gaax fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo hlorpv jienv ninh, da'faanh mbuo hlorpv jienv ninh mingh go deix leih dangh ninh maa, aqv dangh ninh nyiemv lorz ninh nyei maa, dangh ninh nyiemv lorz ninh nyei die, weic zuqc ninh nyei hnyouv gu'nyuoz maaih domh mienh caux ninh yiem jienv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh ninh mv bun la'guaih taux fatv. Se gorngv taux fatv yaac se dangh baav jiex jauv hnangv, mv haih dorh daaih caux mbuo yiem lauh, yaac mv haih gan mienh mingh duqv ndongc haaix lauh. Aqv dangh ninh daaih nyiemv lorz ninh nyei domh mienh. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dorn nzung ndaangc oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gouv mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yiem hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mbuo muangx liuz nzung nzunc mbuo gorngv taux fu'jueiv maaih fu'jueiv nyei forv, forv jienv ninh mbuo nyei gu'nyuoz nyei hnyouv, ninh mbuo hnamv nyei jauv. Faix nyei ziangh hoc ninh qiemx zuqc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo maiv oix. Nqemh maaih fu'jueiv la'nyauv, mbuo lorz ganh nyungc gong zoux, guangc jienv fu'jueiv bun ong-gux dorh, bun ga'hlen nyei mienh tengx mbuo dorh. Fu'jueiv doh doh naanc naanc nyei hlo daaih. Mv nzunc naaiv 10 lengh hnyangx mingh wuov douc, mv nzunc hnoi fu'jueiv zorqv mbuo domh mienh fongv cuotv ga'nyiec ziqc gen daaih. Mv nzunc ninh ganh forv jienv ninh ganh yiem gu'nyuoz. Da'faanh ninh haiz horpc hnyouv ninh nyei haaix dauh doic, ninh bun wuov dauh doic taux fatv, maaih haaix nyungc ninh caux dauh doic gorngv hnangv. Domh mienh ninh mv oix gorngv. Se gorngv domh mienh bieqc hnyouv nyei naaiv norm ziangh hoc, mbuo haih duqv haiz fu'jueiv gorngv. Mv baac se gorngv yietv haiz fu'jueiv gorngv aqc haaix nyungc meih ciouv ciouv nyei, gorngv haaix nyungc yaac baac meih mv bieqc hnyouv, meih yaac mv oix muangx ninh nyei waac, meih yaac zorqv ninh daaih hemx, zorqv ninh daaih njaaux, zorqv ninh daaih la'ngopv hnangv zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, dongh ninh zoux mv horpc nyei ziangh hoc meih njaaux ninh, meih hemx ninh, meih ngopv ninh, ninh siouc nyei. Mv baac zanc ninh hlo daaih, domh mienh corc maiv tiuv za'eix, corc se hnangv loz nor hemx, hnangv loz nor ngopv, hnangv loz nor maeqv mbuo nyei fu'jueiv, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv maiv oix yiem biauv, fai maiv oix caux domh mienh gorngv waac, maiv oix caux domh mienh jiu tong. Weic zuqc fu'jueiv nyanc nyei ganh nyungc, domh mienh nyanc nyei ganh nyungc. Fu'jueiv maiv haih caux mbuo nyanc mbuo nyei lai-hnaangx. Domh mienh gorngv yaauc nyei dorngx, fu'jueiv buatc mv yaauc. Domh mienh a'hneiv nyei, fu'jueiv maiv a'hneiv. Dangh fu'jueiv oix nyei, domh mienh yaac maiv oix. Domh mienh aengx mingh daanh ninh mbuo, aengx mingh gorngv doqc ninh mbuo, aengx mingh saac yaiv ninh mbuo oix nyei ga'naaiv. Mbuo haih daaih daaih gorngv nziaauc gorngv jatv, aengx gorngv doqc ninh oix nyei jauv, zoux bun ninh nyei hnyouv naaiv norm fu'zeih gunv zoux gunv jienv, gunv zoux gunv zietc. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv nyei eix hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc bieqc bieqc cuotv cuotv nyei bun ninh maiv haih guon gaengh bingx jienv mbuo. Weic zuqc fu'jueiv dengh dengh hlo se gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh hnamv, ninh mbuo ganh caux doic hnangv, maaih ziex nyungc ninh mbuo haih zoux dorngc sic nyei. Mbuo domh mienh oix zuqc zatv mbuo ganh njiec daaih, mv dungx hnamv gorngv yie cuotv seix ndaangc, yie zoux meih nyei maa, yie zoux meih nyei die, yie dorh meih hlo daaih, meih naaic yie dorh ndongc haaix ndongc haaix nyei kouv. Mbuo mv dungx dorh naaiv deix jauv mingh caux fu'jueiv gorngv. Naaiv se maiv horpc zuqc gorngv nyei waac. Duqv gorngv yie nzaaux wuom-jorm ndaangc, yie mbuo ziangh duqv ndongc nor ndongc nor lauh aqv, mbuo corc se faix. Se gorngv mbuo dorh naaiv deix jauv daaih gorngv zeiz nyei lorqc. Hnangv zinh ndaangc yie mbuox mbuo nor, fu'jueiv naaic ninh 10 lengh hnyangx nyei fu'jueiv, ninh yiem mv gaengh taux 20 hnyangx, mbuo duqv ziex ziepc hnyangx mi'aqv. Maaih deix ziepc zaangv lamh buangv aqv. Mbuo mv haih dorh fu'jueiv daaih beiv mbuo. Mbuo zuqc daaux nqaang mangc, daaux nqaang ndoqv njiec, zatv mbuo ganh aiv mingh liuz mangc gaax, mbuo nyei fu'jueiv nyei lungh ndiev se maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh waac mbuo corc maiv gaengh hiuv. Mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo nyei fu'jueiv nyei eix se eix zuqc haaix nyungc ga'naaiv, maiv eix zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc taaih ninh. Mbuo zuqc hnangv mbuo caux ga'nyiec nyei mienh gorngv nor, mv dungx nauc nauc katc katv nyei, zoux daaih haaix jangx mbuo nyei fu'jueiv caux buo ndorm nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux mbuo mv taaih ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo hnyouv nyei fu'zeih guon jienv, ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo mv mbuox mbuo, ninh mbuo mingh mbuox nziaauc doic. Aav dangh se gorngv buangh zuqc doic longx, se daaih longx mi'aqv. Dangh buangh zuqc doic waaic ni, haih dorh jienv ninh zoux waaic sic. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv haih yietc liuz zoux domh mienh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux die zoux maa, Zoux die zoux maa se gorngv taux mbuo maaih hatc maaz, mbuo maaih leiz, mbuo maaih lingc, haih goux, haih gunv yaac haih njaaux duqv fu'jueiv nyei. Naaiv se mbuo domh mienh zoux nyei gong. Yie gorngv taux yie zoux ninh nyei die maa se bun cing gorngv yie zoux gauh hlo ninh, yie oix zuqc goux, yie oix zuqc gunv ninh, yie oix zuqc liuc leiz ninh nyei maengc, yie oix zuqc tengx ninh. Weic naaiv, naaiv norm ziangh hoc mbuo haih longc hatc maaz duqv nyei. Mv baac se gorngv meih yietc liuz kungx zoux die zoux maa hnangv, haaix zanc yaac ciou-ciouv nyei, haaix zanc yaac hemx ninh, haaix zanc gorngv yaac gorngv hnyouv gorngv da'mbang ngaengc mbapv zietc nyei, meih yietc liuz maiv haih noic duqv bieqc fu'jueiv nyei wuov qongx gen. Ninh nyei forv gunv zoux gunv zietc, dieh hnoi ninh zungv bun meih taux fatv aqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv ninh, mbuo hiuv duqv ninh nyei eix hnangv haaix, mbuo taaih ninh, mbuo zatv mbuo ganh njiec daaih, nyungc baav mbuo hiuv maiv nzengc. Mbuo baeqc baeqc gox duqv ndui, mv baac nyungc baav ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jauv-louc mbuo maiv hiuv. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc naaic ninh mbuo, tov ninh mbuo njaaux mbuo, liuz mbuox ninh mbuo mbuox dangh mbuo fai tengx mbuo zoux dangh weic zuqc mbuo maiv haih zoux. Fu'jueiv ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh haih zoux camv nyungc dongh mbuo maiv haih zoux nyei. Ninh ziouc a'hneiv njaaux mbuo, a'hneiv mbuox mbuo, a'hneiv nyei maaih maanc dorh mbuo. Ziex nyungc dongh waac laaix mbuo ganh zoux nyei jauv zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv zinh naaic gunv zoux gunv forv, forv daaih zietc jiex ndaangc, forv daaih zoux bun haaix jangx lauh jiex ndaangc siangx ziex nzingx nyei. Se gorngv mbuo mienh dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo nor, fu'jueiv oix waaic yaac waaic norm ziangh hoc, oix ngaengc yaac ngaengc norm ziangh hoc. Fu'jueiv oix cuotv biauv, oix biaux domh mienh, oix biaux cuotv biauv mingh zoux henh mbienx, zoux mv benx nyei sic se dongh norm ziangh hoc aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc samx mangc gaax, mbuo hnangv deix nor cingx daaih haih mingh duqv taux fatv, hnangv deix nor haih noic duqv ninh mbuo koi ninh mbuo hnyouv nyei norm fu'zeih, bun mbuo haih bieqc mingh caux ninh mbuo gorngv waac caangh laangh, bun mbuo haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zoux kuv doic. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux doic, maaih ziangh hoc mbuo zuqc benx horqc saeng, maaih ziangh hoc mbuo zuqc haaix jangx zoux ninh mbuo nyei dorc fai zoux ninh mbuo nyei gorx. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc caux ninh mbuo haaix jangx benx ndau waac hoqc hiuv nyei mienh. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei ziangh hoc mbuo nyei leiz mbuo da'maaih jienv nyei. Mv baac mbuo mv haih zanc-zanc nanv jienv norm leiz njaaux fu'jueiv. Se gorngv zanc-zanc hnangv nor zoux, fu'jueiv jaa zoux, jaa hnyouv ngaengc. Liuz nor mbuo noic duqv fu'jueiv se dongh norm ziangh hoc, dongh mbuo oix zuqc nyiemv, oix zuqc nzauh yaac dongh norm ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo dengh dengh nyei guon longx ninh mbuo nyei hnyouv naaiv dauh gaengh. Mv zeiz daan fu'jueiv ganh maaih naaic norm fu'zeih, mbuo mouz laanh mienh zungv maaih nyei. Mv gunv mbuo hiuv mv hiuv yaac baac, maaih deix mbuo forv jienv mbuo nyei hnyouv, mienh gorngv haaix nyungc yaac haiz mv taux mbuo hnyouv, mv bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei eix maiv nqoi, mbuo haiz mv maaih dorngx gorngv a'hneiv nyei, oix nyei, nqoi nyei naaic mv nqoi. Mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei forv. Mbuo yaac mv dungx mingh qaqv nqauz ninh mbuo nyei. Da'faanh ninh mbuo mv koi, mbuo mv dungx borngz jienv bieqc. Mbuo yaac mv dungx mingh. Mbuo ganh lorz daaih mbuo ganh koi. Mbuo ganh lorz mbuo ganh koi se bun cing gorngv mbuo gorngv liuz mienh mv oix, mv baac mbuo qaqv aapv mienh. Mienh maiv eix nyei yietc aax, mv baac mbuo oix bun mienh zoux hnangv mbuo oix wuov nor. Naaiv se mbuo aapv zuqc mienh. Mbuo ganh mv baac nzunc baav mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei sic jeiv nyei ziangh hoc. Mbuo ganh oix zuqc haaix jangx maaih mbuo ganh nyei dorngx, maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev, maaih mbuo ganh hnamv nyei jauv. Mbuo mv oix bun mienh hiuv, mv oix bun mienh buatc, mv oix bun mienh bieqc daaih cam mbuo nyei sic. Mienh yaac fih hnangv nyei, maaih ninh mbuo ganh nyei oix, maaih ninh mbuo ganh nyei jauv, dongh nyungc baav mbuo mv zuqc hiuv yaac duqv nyei. Mbuo mv zeiz haaix zanc yaac caangv jienv borngz jienv bieqc mingh. Mienh bun mv bun mbuo yaac caangv betv taux duqv daaih. Se gorngv hnangv nor zoux, ninh mbuo nyei hnyouv gaengh gunv zoux gunv zietc. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv caux meih yiem wuov dauh maaih haaix norm dorngx, mbuo oix zuqc longc mau nyei, suonc nyei za'eix zoux bun mienh a'hneiv nyei koi gaengh daaih caux mbuo jiu tong. Mbuo mv dungx longc maanc leiz borngz jienv mingh. Hnangv nor zoux nor mbuo aqc duqv mv haih noic duqv daaih. Se gorngv mbuo maaih hnyouv nyei forv-zeih, maaih ziangh hoc longx nyei weic beu jienv mbuo, mv bun mbuo la'guaih mingh zipv zuqc nyiec nyei haaix nyungc ga'naaiv jaav nyei sic, fai mv benx nyei sic, mbuo la'guaih koi gaengh bun bieqc daaih. Naaiv mv baac maiv horpc nyei gamh nziex nyei. Mv baac se gorngv mbuo forv duqv jienv jiex ndaangc nyungc baav, benx zien sic nyei jauv, benx zien leiz mbuo horpc zuqc hiuv, mbuo horpc zuqc bun ninh bieqc daaih, mv baac mbuo ganh laanh jienv mv bun ninh bieqc. Naaiv yaac haih kuei zuqc mbuo ganh nyei. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc maaih cong-mengh guai taux hiuv duqv gorngv, yie ganh mv norm ziangh hoc horpc zuqc guon, yie ganh mv norm ziangh hoc horpc zuqc koi. Fai mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv norm ziangh hoc mangc daaih ninh koi nyei fai? Se gorngv ninh mv koi, maiv dungx borngz. Da'faanh ninh koi, mbuo zuqc manc-manc longc suonc hnyouv suonc eix nyei, manc-manc bieqc mingh, maiv dungx zoux haeqv ninh. Zoux bun ninh haaix zanc buatc mbuo taux, Ninh a'hneiv nyei caux mbuo gorngv waac, a'hneiv nyei koi nqoi ninh hnamv nyei jauv bun mbuo hiuv duqv. Liuz mbuo ziouc lomh nzoih haih tengx jienv ninh beu ninh sic, tengx jienv ninh hnangv da'nor haih borngz duqv mingh wuov ndaangc. Mbuo oix zuqc hnangv nor laanh tengx laanh. Liuz mbuo oix zuqc taaih mienh nyei leiz, taaih mienh ganh nyei sic jeiv nyei dorngx. Mbuo ganh nyei yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx la'guaih taan jienv ndor fai mbapv zietc nyei fai nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh horpc ziangh hoc, horpc dorngx. Se gorngv mbuo hnangv nor longc ziouc mv maaih haaix nyungc longc duqv dorngc orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Weic laaix yie ganh benx zuiz-mienh, yietc liuz meih haih maaih baengh orn, yietc liuz meih haih duqv kuh yiem, kungx maaih youh nzauh buonc hnyouv, weic zuqc yie bangc zuiz nyei mienh. Ih hnoi yie cingx daaih lorz Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu haih njoux yie. Yesu korv-lienh yie zuiz-mienh, ninh gengh meih haih guangc yie, yie mingh haaix ninh gauh jienv yie. Gorx muoz gorx liouh yie zunc, maaih gunv meih mbuo yiem haaix ndau, yie zunc gapv zunc daaih mbaih Ziouv, Ziouv gengh haih bun siang-ziangh maengc, yie liuz ninh bun mbuo baengh orn. Weic laaix yie ganh benx zuiz-mienh, yietc liuz meih haih maaih baengh orn, yietc liuz meih haih duqv kuh yiem, kungx maaih youh nzauh buonc hnyouv, weic zuqc yie bangc zuiz nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.